Di Jakarta, ganjil genap itu diperuntukkan untuk kendaraan yang akan melewati jalan-jalan protokol di waktu-waktu tertentu, seperti jam sibuk pagi hari dan jam sibuk sore dan malam hari. Dibatasi kendaraan apa yang hari ini ganjil atau genap. Itu untuk kendaraan. Di adat Batak ada juga dipakai istilah ganjil dan genap. Tapi yang pasti jumlah ganjil itu dilakukan atau diterapkan di Ulaun Pesta Unjuk, pesta pernikahan adat Batak. Di Tiki Marpudus Saud dihatai do disi bilangan ni ulos lau si pasahaton ni hula-hula tu paranak dung di boto manang di Papua godang ni sinamot lau pasahaton ni paranak ima sinamot ni parumaina. Bakona de molidokon nama katai bagian di sinamot manang bilangan di sinamot di ujung di pakatayon paranak manang raja perhanta manang protokol na madok raja nami raja bulun songon sinamot ni naneng parememuna nunga be dosro hanami nunga sadabi hatanami jalanakin adorang soborhat tami siat tonga bagas nami lau madapoton hutan ni hula-hulai manang bagas si bagading tua ni hula-hulai manang tu alaman nina tua-tuaon tu alaman muna raja nami raja bulun nunga dosro hanami jalan nunga martangyak kawenakin din laborhat jalan nunga dus hatanami tarsingot tu bilangan ni sinamot naneng parben nami na pinaborhat ni tangyang ma raja nami raja bulun dungi dung diolopon bilangan ni sinamoti merpangi dia mamuse paranak tarsingot tu bilangan ni ulos lau si pasahaton ni hula-hula elek-elek ni paranak kuboto hamido raja nami raja bulun nat tulang nami partono do jala mangido mangelek parsobahami angko hami salutna ikon uloson ni raja ni hula-hula nami ma di pesta ujuk ni yanakon nami jalalos yalusi hula-hula mai marite-hite perhatani hula-hula manang parburu gabi majalah hora semang buru na burju pas dore dok munai anggo kana tulang muna partono do sude asa rap nakpok dohot tuat na song dok munai raja niamang buru nami tiki pasaton buhi ni sinamot tamu manang bilangan ni sinamot dok kamu dotong na pida berat di tangyang ope na pida berat di tangyang ma raja ni mang buru lo pasaton nami godang ni ulos herbang lo pasaton nami 15 bulung ma raja ni mang buru jala di pesta ujuk do masa bilangan ni ganjil biasana 10 sada 10 tolu 10 lima do 10 pitu imana somal di patupa alai buah muse tarsingot tu ulos panggabei di ulaun sarmatua mulai doko sarmatua titir marana titir marburu marpahopus anak marpahopus buru jalan nungga sudi
marhasohotan pinopar ni dainang nang jumului manang damang nang jumului. Di Tiki Maria Raja di do Raja Perhatani hasuto bolud do Raja nami Raja bolon tak lumobi di hamu hula-hula nami dohot tulang nami yang go ulos panggabei asing ni ulos saput manang ulos sapetua dang adong otapon nami holong muna Raja nami dang natalo majalo hami di hamu hula-hula nami do tulang nami sadia pe lau si pasato muna holo ulos panggabe itu hami pergilengon muna rade mahami disi jala bilangan nape dangadong disi dihatai gonop manang ganjil. Jadi peraturan ganjil adong di ulos holong di pesta ujuk ganjil genap adong di peraturan lalu lintasnya di Jabodetabek aleonggo ulos panggabei di Ulon Sermatua tak singot tu si pasahaton songon torop ni pinoparni damang manang dainang na Sermatua ma si pasahaton hula-hula dohot tulang dangadong dison kata ganjil manang gonop. Oke, muladong nahurang kita diskusihon, ketik di kolom komentar. Apapun ceritanya kita harus memahami adat Batak. Nggak ngerti, nggak harus kuliah. Kita bisa diskusi di channel ini. Horasma, mulai tema di hita salutna. Selamat borngin.